continuar en el tema del último video, ya tenemos aquí para adaptar lo que es la cámara, pero es para una cámara normal. Yo nada más tengo una GoPro y pues mi celular. Entonces lo que voy a hacer va a ser, tengo estas basecitas para la GoPro, pero no tengo la que se atornilla, ¿no? Entonces lo que voy a hacer es, le voy a hacer una base aquí y con estas mismas entradas de esta basecita. Entonces lo que voy a hacer hoy, a ver qué tanto me tarda. El último video fue de 3 días en sí, pero pues varios tiempo fue pues que nada le podía dedicar un ratito. Bueno, pues como siempre vamos a empezar con las medidas. Ok, ya tengo ahora y este es un poquito más complicado. Creo que ya tengo las medidas que necesitan. Voy a dibujarlo ahora en la hoja. Dibujé la base del mismo tamaño que la del tripié, posteriormente la extruí. A continuación voy a empezar a dibujar los rectángulos que delimitan nuestro Quick Release. En esta parte tuve que hacer un Section Analysis para poder dibujar los tabs para que el Quick Release no se salga. Bueno, ya terminó esta impresión y al momento de intentar meter el adaptador de la GoPro no queda, entonces hay que cambiar un poco la altura. Pues creo que sería todo y volver a intentar, en vez de imprimir toda una pieza completa o imprimir la mitad para ahorrar un poco de material. Si ya queda, imprimo una completa. Esta es la impresión final. Está llegando a la parte donde cambié el código G para poder insertar una tuerca en la impresión. Como pueden ver, no supe poner bien la tuerca, lo cual causó un poco de layer shift. En esta impresión no nos afectará mucho. Bueno, ya quedó la impresión. Se puede ensamblar fácilmente al Quick Release de la cámara y ya puedo meter y quitar la GoPro sin problemas. Eso fue todo, gracias por ver este video.